Obed Teron ningkan 12 Hamren Civil Hospital along hem konglong kate varchepadukdet aphi voreng avarsai along amen avedet kengsang aso aphai ongmena. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren Civil Hospital along Obed Teron ningkan 12 dead body hem konglong kate varchepaduk pame pen non voreng anghoi avarsai kipi ahut amen keklangdun kavedet ajok hem pen karjui ajok asomar lapen tebok terai atum manghuprongsi dokoklo. Obed Teron Hamren Civil Hospital along dead body hem konglong kate varchepaduk lake jirlo phirlo monit kithi kejang kethondun la-anchot kali, non hetjong Mukroh along alam ke karlitang Bidya Sing Lekthe kithi arpum tame alangli pensi kethon kevan kacherapdun abangphulo. Bonta non Joint Directors of Health Service along hem konglong kate var anghoi along bangphli amen keklang along Obed Teron amen avedet lapen eson manghumeme alam abangke kengsang aso aphai ongmunak, laso ajok Obed Teron aning ke-oi pen methang ahem pen karjui pusi pherangke atum kahumri dam ahut chinipon. Klemlo mati. Tame. Ai neli dak porbot nai pen ta alanglitum dak loksi klemlo. Kan kep esosi lo, amatsi non abangke appointment longledet ma ning oi ma hem vangve pusi nai thanlo. Neli abang ta ning chepa-oilo. Tebok terai. Tebok terai dak helo nelitum hem ta. Si keningje. De, bethe alangli MLA aphan kipu pu alam le he. Mane ladak nang under alongsi la, ene neke nangdodunkok. Ha, EM ahut pen lo, non MLA ahut an lo. An sitame halaso ahut pen ta bare bare nangpubomlo. Laso apotsi ne lapu-an nangchipidukdunlo, ne pharman lo, nang pharman pen pen lo. Laso akam ne keklem an sitame non abang ne interview ta pidunlang an ne kelong un'edet abang ke koson ma. Laso apotsi neke ne ning keduk pen la non laso agari abang ke ne kechongji pusi alangli kethan ta. Kethe ne alangli nangthan ateng ke Karbi ke inutvet. Kipu athai ave. Kedamtang ta ajo pherlo punon, hayat punon, non kedamtang cho dihu ha Jirikindeng anatthu amoi kro kotona ahut ta Khanduli chepangthang pangthang alangli dead body agari pen kedodam. Anta halaso ahut sitame alangli chipiduklo, neli bang la. Nilip lakha 25 keparlo Tarapung Derola Tokbi arong along hithi kimi chengponlo. Nilip arat pen kepaphidunnei sorkar pen kelangkrang mate sorkar pen kelong nangji ason kelongdundenei adim lake Tarapung ahavar henlo. Son thakthaksi Tarapung arat atum lake hithi hormu chojor cholangdunji pusitame athai ave, jongsi hithi dun nangji le pute kedam nangji lake Duarbagori keparlo Dolamara ahithi ansi dam nangji. Kedam nangji loksi arnisi an damdetsi leji. Sita Tarapung arat akesung sorkar asor chini pamelo. Sitame pini arni anta kerapdun angthek ave. Tovar pen chengloksi chelang ahem anta ave. Hithi anta ave, bangso pen ajok Tarapung arat atum kaningri hangjo. Athe sorkar aphan chotonbom ta nanglanglele pusi penang atum aning aduk dolo. Bangso pen ajok Tarapung along hithi along kelang chari abangphu, meiphu Binarson Lekthe, kongchunbang Roland Tokbi, chunbang Jun Bey matha chikirlasi Tarapung arat atum hithi kave pen sung-ong pu mathasi chingvai pen hithi kimi Derola Tokbi arong along hithi biponlo. Lapen hithi along Dolamara pensi kongtelong adang hini pen hormu arthangponsi hithi an bidunlo. Bangso pen ajok Tarapung arat atum aning arong pen chojor chonam dunlonglo lapen inut abangphu Rongbong Tokbi pu abangphu lake amethang ari pen kasonse pon lumplak lumhor chubak lapen kaprek kitun kedang kehor asik asonsi chojor dun lapen pherangke karju ahut nangkachethan dun ke neli methang neri hongkep pensi tari nokek pen kesoi keret pensi sai choklem pen neli somar neli somar chelana ponlo pusi pherangke athengno nangchethan dun. Lapen ke State Rural Livelihoods Mission ahin pen kepathik pon Bhogali Mela 2023. West Karbi Anglong Kheroni along kapaman pon Bhogali Mela 2023 pini nini arni along kachepate pon drawing competition, extempore speech, dance competition, beauty pageant, cultural program lapen credit scheme. Pini bangso amei chari pon Mridul Thakuria ahin pen lapen bangso amei along alohi sarpo anghoi along DC ACS West Karbi Anglong Krishna Bora, manpeng alohi bidisar Susikanta Timung, Project Director Moniram Ronghang, Social Worker Rishikesh Bhorali, Manager State Bank of India, Jirikindeng Branch Kheroni atum chetongdun. Labangso along five self help group SHG atum aphan lakh pho pho a-cheque pajirpon. Lapen alanglitum aphan pherangke atum karjupon ahut alamthe arju-ik sinang. Kheroni football pathu aklam along SLM West Karbi Anglong atum Bohagi Mela 2024 patalon dolo. Ladak kadokave thomkep SHG group atum methang methang ahormu keselam han hai kejor paklang. Ron ke lapulo je menon methang lahai akam jam ta methang sop cheklem nangpo. Kejor kephi kadokave dak pin pen methang kosonsi charjap thekji, apenang aphan pin pen kosonsi methang charjapji, especially so atum osomar pathe pen chenglo pen si kelang nangpo. Self sufficient pu alam wi si thangbangji an dak osomar atum kethekdingji aphan itum ahin pen bor-i lo. Dak almost 30,000 SHG member dak dolo, itum West Karbi Anglong lo. Atum aphan itum ahin pen bor-i lo. Anuttin SHG group a-member atum aphan lakh kuti kosonsi kepamon ma, je sorkar ahin pen ke, an ke loan pen chenglok, revolving fund pen chenglok, kadokave ta itum pon bor-i bomlo. Development block atum pen pini kira. Development block along abangke, especially livelihood pu alam lo, latum aphan pukhri kecheng pen pukhri kihu, angpal kori, narikoi pen fishery arong peji ahin pen development block pen ta, latum aphan economic activity aphan itum keding dolo. Lapu-an sose nonnet ke, non biogas plant pulo. La chanong ahi pensi gas pen LPG namne pin pen chanong ahi pen jitu gas keselam, han an jitu meji aphan. Laso aphan ta isi isi block aphan isi isi model pu self help group aphan bipon dolo. Lasi la non la January mo sela do scheme akas. আৰু কি আশা দেখিলে self help group লৈ পেলাই? ইয়াত হৈছে কি যে প্ৰথম হৈছে যে প্ৰথম মই যেতিয়া জইন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া ধৰক 500মান SHG। আজি গম পালোঁ যে 2700 ওপৰ SHG আছে। আৰু তেখেতসকলৰ ধৰক যিখিনি সবলীকৰণৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ যিখিনি লোন পাব লাগে, সেইখিনি বেংকৰ পৰা ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। আৰু national rural livelihood মিছনৰ পৰা তেওঁলোকৰ ব্যৱস্থা কৰিছে। তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কিন্তু আমি আগবাঢ়ি আহিছে। সেইটো আমি এটা ভাল আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কাৰণে। আৰু এটাই মই অনুৰোধ কৰিম যে যিখিনি আমাৰ ধৰক অৰ্গেনিক প্ৰডাক্টছ আছে, সেইখিনি যদি আমি মাৰ্কেট লিংকেজ আমাৰ চহৰখিনিৰ লগত কৰিব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ আৰু লাভৱান হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ যিখিনি প্ৰডাক্টবোৰত ডাইভাৰ্চিফাই কৰিব লাগে, যাতে আমি বাহিৰৰ বজাৰখন দখল কৰিব পাৰোঁ। তো সেইটোৰ বাবে মই তেখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে ব্যৱস্থা এটা এনে ফুড প্ৰচেছিঙৰ ক্ষেত্ৰত যদি ইয়াত ব্যৱস্থা থকা হয়, তেন্তে মহিলাসকলে আৰু বহুত উন্নত হ'ব পাৰিলেহেঁতেন। হয়, ফুড প্ৰচেছিং ধৰক এতিয়া আপুনি যদি মেঘালয়ত যায়, মেঘালয়ত তেওঁলোকে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকেও কিন্তু এই সৰু সৰু কিছুমান পেকেটিং কৰি তেওঁলোকৰ পেকেটিংটো খুব ভাল হৈছে, তেওঁলোকে ফুড প্ৰচেছিং কৰিছে। গতিকে আমাৰ ইয়াতো ফুড প্ৰচেছিং কৰিব পৰা ডেফিনেটলি ইয়াত খুব মানে আছে আৰু তেখেতসকলে পাৰিব। আপুনি আশা কৰিছে যে এই চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে স্বাৱলম্বী হ'ব পাৰিব? হ'ব পাৰিব। আৰু অলৰেডি আপোনালোকে দেখিব যে আগতকৈতো আমাৰ যিসকল মহিলা আছে, তেওঁলোকৰ স্বাৱলম্বী হৈছে আৰু যিসকলে ঋণ পাইছে, তেখেতসকলে আৰু এই ক্ষেত্ৰত কাম কৰিব পাৰিব, তেখেতসকলে বেলেগকো উৎসাহিত কৰিব। ঋণৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি আৰু কি আহ্বান কৰিব যে সময়মতে পৰিশোধ নকৰিব? তেখেতসকলে এইটো সময়মতে পৰিশোধ কৰিব লাগিব আৰু বেংক বিষয়াসকলে কৈছিলে যে বহুত ধৰণৰ ইঞ্চুৰেঞ্চৰ ব্যৱস্থাও আছে। ইঞ্চুৰেঞ্চ মানে একদম খুব ন্যূনতম আপুনি এটা মূল্য দিব লাগে, 30 টকা দিব লাগে, নহয় জানো? তেনেকুৱা ধৰণৰ সেই ইঞ্চুৰেঞ্চখিনি তেখেতসকলে পৰিয়ালৰ কাৰণে কৰি থয়। এইটো বিষয়ত তেওঁলোকে সজাগ নহয়। গতিকে আজি তেওঁলোকে এই বিষয়ে অলপ ইনফৰমেশ্যনছ পাইছে। মই ভাবোঁ যে পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আৰু আমি মানে আৰু আমি আৰু অলপ ভাল এটা ছবি আনিম। Headmaster Manmat Laskar, chowkidar 4 grade Rupsing Ronghang aphan kachepadi farewell lapen cheroktok education awareness amei kepadopon. West Karbi Anglong District Rongkhang Education Block keparlo Ronghidi ME School thanbang Headmaster Manmat Laskar lapen chowkidar Rup এতিয়া আমি যিহেতু officially file move হ'ল, অফিচৰ পৰা file put up হ'ল, ইংলিছ মিডিয়ামত কনভাৰ্টেশ্যন হৈ গ'ল। আৰু লগতে যিহেতু নেকি আমাৰ ৰাইজৰ সহযোগ, SMC ৰাইজৰ সকলোৰে পৰা মতামত লৈ আমি প্ৰচিডিং আকাৰে তেখেতলোকৰ মতামত লৈ আমি আমাৰ স্কুলখন ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যতটো লৈ কেনে আমি আজিৰ পৰা ইংলিছ মিডিয়াম হিচাপে Laso school along ningkan 1963 pen chenglok, lapen ke kedamtang ningkan 2022 an angbong neli ta daksi dodunkoklo, athe neli ok neli pran mesen pen ajok neli ritaklo, neli an ke. 1983 alom si kangpulo he. Te laso ahut pen le lang enrollment ke mesen. Seta non angbong alom abang komre pusi la pini retire damdun ta thanlo, lasi non ephrang kosonsi laso school akbari pon, student ke-ong chuji, non an kedo pa ako pong chuji pu aphan chingki chingsai voilo, lapen api apo parents guardian atum ta pini chetong la chingvai si non ephrang ke ne ponset po.